Kardom Karbi Anglong, pini lam arjan ke alo, non kimi alun karjan mate video music album ilitum prapjin pen Ser Production along langlong daprang pu alun karjan amen ke alo Lipstick. To tangte pini labangso alun karjan aputhak ilitum labangso lam arjan pen nangton langlonang. To tangte a video le start lonang. Lipstick labangso alun karjan cheparjan theklongpo, kachethang klong cheparjan atum Jenerson Hanse, Joyram Bey, Angana Bora lapen Malin Ingtipi, alangtum aphan ilitum labangso alun karjan mate video album along alangtum cheparjan rapet ilitum theklongpo. Lipstick labangso alun karjan mate video music album ilitum prapjin pen Ser Production along langlong daprang pu. Labangso alun karjan along cherap titun atum milai kelo, direction dun abangphu amen Jorson Bey, lapen labangso alun karjan along cameraman abangphu amen Basista Hanse, lapen kekan kethan dun abangphu amen Handri Rongpipi, lapen complete producer abangphu amen Prima Teronpi. Labangso alun karjan mate video music album ilitum prapjin pen Ser Production along langlong daprang pu. Nangtum arnivang ilitum Karbi Anglong pen kachethang klong video mate actor actress a video lang berete, nangtum hese channel lupsan sorkar binon. Pini lam arjan la-ansi kangtonlo, kurvangthu.